alàgbà. Fàgbàlagbà. Alàpùmá. Fàgbàlagbà. Alàpùmá. Fàgbàlagbà. Àpò ọ̀yẹ́. Ọyẹ́ ẹnu jàre. Àpò ọ̀yẹ́. Ọyẹ́ ẹnu jàre. O tún dáhùn. Bẹ́ẹ̀ni. Alápá. Àwọn òbí ìbò ṣe rí. Bàbá kò sí kú lójú yìí. Ó sì wo 100 years to this time kòkó kó la ọ̀tá mi lé. A ní o bá àwọn tí ó funfun àbí ò funfun. Ojú ìtẹ̀mí òwò yìí ojú ilé funfun. Ṣé wọ́n fi nǹkan rajú ni? Ní fi kan rajú. O ò fi nǹkan rajú. Ọlọ́run ni. Ọlọ́run kọ́ leléyìí. Bọ́yá ṣe mú tó ní gbogbo agbègbè tẹ́mi gan tí wọ́n ń pè ní òjèmọ́ Mr. Fine Guy o Mr. tí mo funfun tó báyìí tójútójú. Wà lọ́lọ́ ni. Ọlọ́run kọ́. Tí ọyẹ́ bá tún fi lè mú báyìí láàrin ọjọ́ mẹ́ta ọjọ́ 2 days 3 days tó fi lè mú tó wò funfun. Lọ rí dókítà rẹ o. Sí nǹkan ṣe mí ni. Oya scam ẹ ọyẹ àgúràwò tó báyìí kéèyàn mọ funfun èmi lẹ́gbẹ̀ẹ́ kí n tó bọ̀ tánú yàrá mọ́ mi mo ti fi òwúrọ̀ ẹja dídí mo ti fi pàjú ó wà lọ yẹ mú.